Hola amigos y amigas, bienvenidos a Historias de Cocina desde mi cocina y hoy estoy muy contenta, como siempre por supuesto, pero hoy es un día muy especial porque hoy les traigo una receta en gratitud por los 400 suscriptores que hemos llegado a nuestro canal. La verdad es que estoy muy agradecida con cada uno de ustedes que ha aportado a que nuestro número de suscriptores haya crecido, y esto significa que nuestro canal se expanda más y que también lleguemos con mucho más contenido y de mejor y mayor calidad. Así que por eso quería el día de hoy hacer una receta súper rica, fuera de lo común, y esto es un Marmorkuchen, una receta vegana deliciosa, una torta marmoleada. Así que el día de hoy nuestra torta va a ser parve, una receta neutra, no vegana, ya que contiene huevos. El regalo de receta es para ustedes con todo nuestro cariño, así que vamos a la cocina. Utilizamos entonces 180 gramos de mantequilla vegetal, en este caso uso mantequilla de soya. Tenemos también 300 gramos de azúcar fino orgánico, en lo preferible. También tenemos una cucharilla de polvo de hornear. A esto le agregamos también una cucharilla de esencia de vainilla. Y vamos a utilizar, por supuesto, a esto una cucharilla de sal para intensificar el sabor. Y vamos a empezar a cremar nuestra mezcla. Cremamos de manera que todo se vaya compactando. Y así lo hacemos aproximadamente durante unos 4 o 5 minutos. Y vamos todo de manera homogénea compactando nuestra mezcla. No se olviden de darnos me gusta y compartir si esta receta ha sido de tu agrado. Y como se dan cuenta, vamos entonces compactando de la mejor forma. Y ahora llegó el momento de ir raspando los lados de nuestra bandeja, de nuestro bowl, y se dan cuenta que va tomando pues una forma cremosa, muy importante. Tiene que ir tomando esta forma cremosa, y si pasamos el dedo por aquí vamos a darnos cuenta que ya tiene la forma adecuada. Las recetas se las dejaré en la cajita de descripciones. Y miren, esta es la textura. Ahora vamos revisando los huevos que vamos a utilizar, y vamos a utilizar 4 huevos de tamaño mediano. Importante dejarlos a temperatura ambiente antes de utilizarlo para esta receta. Y vamos a revisarlos cada uno que no lleve ni una gotita de sangre. De esta manera vamos colocando uno por uno con nuestro vasito de cristal o de vidrio. Así vamos a fijarnos que todo está correcto. Esta receta la verdad es que es bastante práctica. Parece complicada, pero al fin y al cabo no lo es. Entonces vamos colocando entonces todos los huevos necesarios y vamos a ir cremando. Vamos a ir cremando mucho más. Unimos en la mezcla unimos los 4 huevos y vamos a ir batiendo con nuestra batidora. Miren qué delicia, se va formando nuestra mezcla deliciosa para formar este delicioso pastel, este delicioso bizcocho, que aunque parezca complicado realmente no lo es tanto. Así que vale la pena invertir el tiempo para preparar esto. A todo esto le vamos a agregar también 60 gramos de yogur de coco. Si tú no tienes ningún problema con los lácteos, pues podrías agregarle yogur natural en este caso, pero yo utilizo yogur de coco, 60 gramos. Y así entonces, ahora llegó el momento de dividir nuestra crema, nuestra mezcla en 2 recipientes, porque es muy importante. De aquí vamos a hacer y vamos a darle la forma que en realidad vamos a
hacer las mezclas necesarias para poder darle más adelante la forma a nuestro bizcocho marmolado. Intentaremos que sea mitad, mitad. Ahora sí, en este bowl yo tengo nuestra mezcla y vamos a poner la harina que vamos a ir mezclando para nuestra mezcla de vainilla. La harina que vamos a utilizar 180 gramos para pasteles. Entonces, en este bowl hemos colocado la mezcla de chocolate que hemos formado con 60 gramos de harina y el cacao en polvo. El cacao en polvo que es 35 gramos. Todas las medidas las pondré en la cajita de descripción, no se preocupen. Tenemos nuestra mezcla de chocolate y en el otro bol vamos a poner el resto de la harina. Entonces ponemos aquí la harina y vamos a empezar a batir, que esta será nuestra mezcla de vainilla, es decir, la mezcla clara. Agregaremos a esto una cucharada aproximadamente de yogur de coco y lo vamos a seguir batiendo. Y una vez preparadas nuestras dos mezclas, ahora sí vamos a empezar con nuestro recipiente ya para hornearlo, nuestro molde. Vamos a colocar la primera capa. Esta será la capa la capa más clara, que es la capa de vainilla. Entonces vamos a ayudarnos con una cuchara y vamos a utilizar esta capa, la primera capa. Luego colocamos la segunda capa, que es la capa de chocolate. Y nos ayudamos un poco con una cuchara para que se vaya asentando. Y así sucesivamente vamos con la tercera capa. Y así va a ir tomando una forma de cebra o marmoleada. ¿Qué les parece? Es una torta festiva que pues va a uno que otro les va a sacar un suspiro muy grande por empezar a comer la primera rebanada. Tenemos acá la cuarta capa de nuestra deliciosa torta. En total vamos a hacer 6 capas. Entonces esa es la cuarta capa, que es la cuarta capa de chocolate. Y vamos con la quinta capa de vainilla. Y así vamos a hacer con toda la paciencia del mundo, ayudándonos con la cuchara hasta llegar a nuestra última capa, cerrando con broche de oro la sexta capa, que es la de chocolate. Y tendremos todo muy bien planificado con 6 capas, alternándolas una a otra. Si por ahí tienen algún tipo de confusión, pues no se preocupen, que dejaré todos los detalles. Y miren, aquí tengo yo, en realidad tendría que tener un palillo, pero como no lo tengo a mano, pues utilizo este cuchillito y voy haciéndole como pequeños zigzag para darles esa, digamos, esa forma de cebra, ese efecto especial que vamos a lograr con nuestro pastel. Y ahora sí está listo para el horno, que lo hemos precalentado a 180 grados. Y va a ir a 180 grados 50 minutos. Vamos a ir preparando el glacé. Vamos a utilizar azúcar impalpable, 125 gramos aproximadamente. Y vamos a utilizar cacao en polvo, que es cucharas soperas. Y con esto lo vamos a ir mezclando de manera homogénea. Con una cuchara, de manera muy sencilla, vamos a ir mezclando
el azúcar impalpable con las 3 cucharas soperas de cacao en polvo amargo. Este tiene que ser cacao en polvo amargo para repostería. Y a esto le vamos agregando 2 cucharas soperas de leche vegetal y así lo voy mezclando poquito a poquito hasta hacer como una especie de salsa de chocolate. Miren cómo queda esto, perfecto. Entonces con esto ya tenemos nuestra cobertura para nuestro bizcocho. Ya llegó la hora de sacarlo del horno, ya pasan los 50 minutos y lo ponemos sobre una rejilla para que esté ya listísimo para poder cubrirlo con la mezcla que hemos preparado. Así que lo hemos dejado enfriar un poco y así vamos a colocar la cobertura que hemos preparado. Y la verdad es que se ve deliciosa esta salsa de chocolate que hice para cubrirlo, pero me di cuenta que me olvidé de colocar algo abajo, así que por favor ustedes no cometan lo mismo. Y aquí tengo también granos de sal, también para darle un toque gourmet, pero si ustedes lo prefieren, pues pueden omitir este ingrediente. Y así queda nuestra torta con su glaseado de chocolate. ¡Qué rica! Se ve deliciosa y vamos a probarla. Y después de haber batido, haber horneado, haber esperado, haber desmoldado, haber decorado, pues llegó el tiempo de probar nuestra deliciosa torta marmoleada. Así que vamos a ver qué tal. Deliciosa. Suavecita, un toque un poquito crocante y también le da un toque especial ese baño de chocolate que le dimos y ese toque de flor de sal o granitos de sal esparcido un poco por la cobertura de chocolate. La verdad es que quedó exóticamente deliciosa, algo que yo les debo simplemente recomendar a que lo hagan porque van a quedar como anfitriones de lujo cuando tengan una fiesta, cuando tengan invitados. Realmente es una receta de lujo, como ustedes, nuestros amigos y amigas de Historias de Cocina de Lujo. Y si todavía no te has suscrito, pues ¿qué esperas en hacerlo? Porque de esta manera llegamos a ti con mejor y mayor contenido. No dejen de seguirnos en nuestras redes sociales y en Instagram también estoy compartiendo un poquito de todo. Te comparto cosillas un poquito más íntimas desde mi cocina cuando estoy cocinando. Bueno, amigos y amigas, esto ha sido el día de hoy. Me despido probando este delicioso chocolate, torta de chocolate marmoleada, parve, deliciosa, dedicada para todos ustedes. Gracias por todo, gracias por tanto. Será hasta la próxima receta. Nos vemos. Chao, chao.